Widih, widih, lihat guys, ada kendaraan berlumpur sekali. Widih, widih, ada keranjang kosong. Kita masukkan dan kita cari mainan kotor lagi ya guys ya. Widih, widih, lihat guys, banyak sekali kendaraan berlumpur guys. Ayo kita satukan ya guys ya. Nanti kita bersihkan guys. Widih, widih, lihat guys, sangat kotor berlumpur. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali ya guys ya. Lihat, sangat kotor berlumpur sekali. Kendaraan apa ini guys? Rodanya besar sekali. Widih, widih, ayo kita kumpulkan semua. Nanti kita bersihkan ya guys ya. Widih, widih, unik sekali nih guys. Kendaraan apa ini guys? Ada roda dua juga ya guys ya. Bersayap guys. Lihat, sangat kotor berlumpur dan keren ya guys ya. Widih, widih, kendaraan apa ini guys? Seperti beko eskavator. Widih, widih, besar sekali guys. Rodanya banyak sekali. Kendaraan apa ini guys? Ini yang terakhir, besar dan panjang. Sudah terkumpul semua ya guys ya. Ayo kita cari air bersih. Yuhu, ayo kita bersihkan di sini ya guys ya. Widih, widih, bersih sekali dan lihat banyak sekali. Kita bersihkan satu persatu dari kendaraan yang ini ya guys ya. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah mobil polisi. Nino, keren ya guys ya, keren. Kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah kereta api. Kucus. Widih, panjang sekali ya guys ya. Keren. Kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah tank baja. Kendaraan militer ya guys ya. Keren. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Besar dan panjang. Yuhu, keluarlah bus telolet. Tetet, keren. Kita taruh sini guys. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah beko eskavator. Kendaraan konstruksi ya guys ya. Keren. Kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah senjata api. Tas, keren. Kita taruh sini guys. Kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah forklift. Widih, keren ya guys ya, keren. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah Willow Water. Kendaraan konstruksi ya guys ya. Keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Rodanya besar sekali. Yuhu, keluarlah traktor. Widih, sangat besar ya guys ya. Keren. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil ambulan.
Wiu wiu, keren ya guys ya, keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah truk madam kebakaran. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, bersayap. Yuhu, keluarlah pesawat terbang. Terbang tinggi ya guys ya. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah dump truk. Truk pasir ya guys ya, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah slender. Kompaktor ya guys ya, kendaraan konstruksi, keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah bus sekolah. Widih, keren ya guys ya, keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah truk molen. Widih, besar sekali ya guys ya, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah bulldozer. Kendaraan konstruksi, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah Kapten Amerika. Superhero ya guys ya, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah mobil balap. Widih, sangat keren ya guys ya, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah mobil monster. Widih, sangat keren sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah truk sampah. Widih, besar sekali ya guys ya, keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah pesawat jet. Terbang tinggi ya guys ya, keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, roda 2. Yuhu, keluarlah MotoGP. Motor racing ya guys ya, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi yang terakhir, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah bus tingkat. Widih, tinggi sekali ya guys ya, keren. Lihat, sudah bersih dan sudah terkumpul semua ya guys ya. Jangan lupa serusuhan lagi ya guys ya.